لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьеб сапаралда хурхун цо дагьал вагӀза гьабила. ГӀадамазда жани гӀемераб хабар букӀуна. Цояз абула, сапар моцӀалъ цинги сапар гьабизе лъикӀаб гьечӀин. Цоги абула, сапар моцӀалъил цинги ригьин гьабизе лъикӀаб рагӀуларин. Цинги сапар моцӀ баракат гьечӀеб моцӀ бугин абурал рагӀабиха. ХӀакъикъаталда гьедин бугеб жо гуро гьеб, гьел цониги гьел абулел жал битӀарабги гьечӀо. Сапар абураб рагӀиго, доб нилъеца ин-рачӀин сапар абураб доб рагӀиялдаса бачӀараб гуро, гӀараб мацӀалда букӀуна син, цинги сад, нилъеца гӀурус мацӀалъ цо гурони абулареси, гӀараб мацӀалда кӀиго букӀуна, цо син, бисмиллагь абулеб бакӀалда бугеб гӀадинаб, цо сад, сираталлазинаялда бугеб гӀадинаб. Цинги доб сапар абураб рагӀиялъе син хӀарп букӀунаха доб. Цинги гьаб моцӀалда цӀар доб син хӀарп бугеб гуро, доб буго сад бугеб, сафар. Доб бачӀараб буго, цинги цере, ислам бачӀинегӀан цере, Аллагьасда божуларел гӀадамал ругел заманаялъ, жагьилияб заманаялда, цинги цо гьанисан цо кьуро магӀардасан тӀун анани цо пуланаб жо лъугьунин, цо пуланаб хӀинчӀ гьанисан боржанани цо пуланаб жо лъугьунин. Нилъеца жакъа абуни гӀадин, цинги цебесан чӀегӀераб кету анани нух битӀуларин. Цинги гъолда релълъарал жал рукӀун, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абуна: «لا سفر ولا عدوى ولا طيرة ولا هامة». Цинги гьел жал рукӀунарин, кинабниги жо Аллагьасдасан букӀунин. Цинги абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъол мекъи рукӀин нилъеда бицана. Амма баракат цинги кинабго Аллагьасдасан букӀуна аслуялда, цинги нилъеца абулеб баракат бугев чи, баракат бугеб бакӀ, баракат бугеб заман абулел жал, дол гьечӀел жал гуро долха. Дол рукӀуналел жал гуро, баракат Аллагьасдаса гуро букӀунаро, амма Аллагьас, Аллагь разияб гӀамал гӀемер бугев чи баракат бугев вукӀуна. Цинги Аллагь разияб гӀамал гӀемер гьабулеб бакӀ баракат бугеб букӀуна. Аллагь разияб гӀамал гӀемер гьабулеб замана баракат бугеб букӀуна. Долда бараб букӀунаго баракат, букӀинги гьечӀолъиги. Гьединго къоялги, цинги мунагьалги гьарураб, гӀасилъиги гьабураб, цинги Аллагьасул ццин бахъунеб гӀамал гьабурабгӀан къо баракат гьечӀеб букӀуна. Щиб къо батаниги, цинги бищун хирияб рузман къо батаниги гъосие, именно гъосие букӀуна гъо баракат гьечӀеб. Гъобго къо цойгиясе, Аллагь разияб гӀамал гӀемер гьабурав чиясе баракат бугеб букӀуна гьале гъабго къо. Цинги сапар мацӀалъ сапар гьабизеги бегьула, ригьин гьабизеги бегьула, гьелъие гьукъараб нахъе чӀвараб жоги гьечӀо. Амма рукӀуна къоял цо нежелательный, сапар гьабизе нежелательный, ригьин гьабизе нежелательный. Цинги мина базе байбихьизе лъикӀаб гъутӀби чӀезе, цинги хур-ах хӀалтӀизабизе, лъикӀаб къо щиб къоялъ байбихьизе, гӀилму цӀализе байбихьизе лъикӀаб къо, цинги гъоб хӀижамат, кровопускание гьабизе нежелательный къоял, лъикӀал къоял, цинги гъодинал къоял рукӀуна. Цинги гъолъул хӀакъалъулъ аварагасдасан рачӀарал жалги руго. Масала, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьикъараб мехалъ, шамат къоялъул хӀакъалъулъ, цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يوم مكر وخديعة». Гьеб буго хӀила-макруялъул къо. Ай, гьеб буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол къурайшаз дол Дарун Надват абулеб бакӀалдеги ахӀун, досие хӀила-макру гьабураб къо буго гьеб. Цинги гьеле гьеб къоялъ лъикӀаб гьечӀо, цинги суббота, воскресенье, вторник. Гьеб лъабаб къоялъ нежелательно бугила ретӀел лъутӀизе. РетӀел букъизе, ретӀел лъутӀизе, ай, ретӀел гьабизе байбихьизеха. Цинги гьеб къоялъ нежелательно бугила. Цинги гьединго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, воскресенье, гьатӀан къоялъул хӀакъалъулъ гьикъараб мехалъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يوم غرس وعمارة». Цинги гьеб буго рукъзал разе, стройка, цо стройка байбихьизе лъикӀаб къо, воскресенье, гъутӀби чӀезе, хур-ах хӀалтӀизабизе байбихьизе, цӀияб ах гӀуцӀизе лъикӀаб къо. Цинги цо риваятал буго, гьеб къоялъ алжан бижана, алжаналъул гъутӀбиги чӀана абун. Хадусеб къо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъараб мехалъ, итни къоялъул хӀакъалъулъ, цинги понедельник гури, يوم السفر والتجارة. Гьеб къо даран-базар гьабизеги, сапар гьабизеги лъикӀаб къо бугин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Сапаралде рахъинеги лъикӀаб, даран гьабизеги лъикӀаб къо бугила гьеб. Цинги гьеб къоялъ гьабуна ШугӀайб аварагас сапар, щвана гъолдаса хайир. Аварагасда гьикъараб мехалъ хадусеб къоялъул хӀакъалъулъ, талат, вторникалъул хӀакъалъулъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يوم دم». Гьеб бугил битӀиялъул къо. Цинги Адам аварагасул вас Къабилица жиндирго вац Гьабил чӀвараб, Жаржис авараг, Закария авараг ва гьесул вац ЯхӀя авараг, гӀалайгьимуссалам, цинги гъоб къоялъ чӀвараб къо. Гьеб къоялъ чӀвана ФиргӀавница жиндирго дол сихӀру чагӀи. Жинда нахърилълъинчӀогойилан абун сихӀру чагӀи чӀвараб къо гьеб букӀана, вторник. Ва гьединго чӀвана ФиргӀавница жиндирго чӀужу Асият. Гьеб къоялъ хъуна доб Бану Исраилаз доб гӀака. Аллагьас доб Суратул Бакъараталда къиса бугеб. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас нахъ чӀвана гьеб къоялъ би чӀвазе ва лълъар чӀвазе. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فيه ساعة لا يرقأ فيها الدم». Гьеле гьеб къоялда жаниб буго цо замана, сагӀат, цинги би биччанани, ай кровопускание гьабунани, би чӀезабизе кӀолареб. Цинги чӀезабунаниги чи хвезе бегьулеб. Цинги замана бугел гьеб къоялъ, цинги доб кровопускание, би биччай гьабугин абун нагью гьабуна вторникалъ. Гьеб къоялъ рехана ТӀадегӀанав Аллагьас Иблис алжаналдаса ракьалде. Гьеб къоялъ бижана ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀ. Аллагь цӀунеги нилъ гьелдаса. Цинги гьеб къоялъ тӀадкъана ГӀизраил малаикасда, Адамил наслабазул рухӀал рахъи тӀадкъараб къо гьеб буго ГӀизраил малаикасда. Гьеб къоялъ ккана Аюб авараг балагьлъукье. Гьанже арбагӀ къоялъул хӀакъалъулъ гьикъараб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Явму нахсин». Цинги гьеб буго баракат гьечӀеб къойин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТалихӀ къосин бугеб къо. Гьедин абиялъе гӀилла, доб къоялъ гъанкъана ралъдалъ ФиргӀавн ва гьесул къавм. Гьеб къоялъ гьалаг гьаруна ГӀадил ва Самудил, СалихӀ аварагасул къавмал, аварагзабазда данде рахъарал къавмал гьалаг гьарураб къо гьеб буго, арбагӀ къо. Цинги гьеб арбагӀ къоялъ малъал къунцӀизеги лъикӀаб гьечӀо, нахъчӀван буго. Гьелдалъун барас унти кколин абун буго. Дов цо Имам Гъазалияс хъван бихьун букӀана дия цо тӀехьалда, цо мухӀаддис, хӀадис гӀилмуялъул чи вукӀун вугилаха, цинги гъос гьадин, арбагӀ къо букӀаниги малъал къунцӀун ругила гъол къоялъха. Цин гъосде барас унти бан бугилаха. Барас унти бараб мехалъ, цин къаси вихьулев вуго асда, вачӀунев вуго асухъе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ. Цинги абулеб буго ас, дуца щайин гъоб арбагӀ къоялъ малъал къунцӀарайилан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъос абулеб буго, валлагьин, бичасул авараг, гъоб хӀадис загӀипаб букӀиндалил жинца гӀамал гьабичӀого тун букӀана гъоб хӀадисалда. Гьай, загӀипаб букӀаниги, жиндир калам букӀин гӀелъалаан гури дуда гъоб хӀадис. Абун бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосда. Барас унти гьадин тӀаде балеб черхалда тӀумалда тӀаде балеб унтиха. Русалъ щиб абулеб гъолдали. Цинги проказали абулеб жо щиб? Гьеб гурищ гьеб? Гьанже гъодинан загӀипал хӀадисалил абун гъоб гӀамал гьабизе бегьуларел жал рукӀунаро, гъодинаб гӀамал гьабизе бегьула гъоздаха. Фадаилул агӀмалалилан цинги лъикӀал хириял гӀамалазулъ гӀамал гьабизе бегьулел рукӀун гъолха. Недостоверныйил абун хӀадисал гӀодор рехулел жал рукӀунаро. Гьединго арбагӀ къоялъ къалъуда хадуб бакъани какил гӀуж щвелалде цебе гьеб дугӀа къабулаб гӀуж буго. АрбагӀ къоялъ рехсараб гӀужалъ гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас дугӀа, аварагасул дугӀаялъе жавабги щвана сразуго. АрбагӀ къоялъ байбихьараб иш бетӀералде, рагӀалде бахъинчӀого хутӀиларин буго тӀахьазда. Гьединлъидал гӀелму цӀализе, тӀехь цӀали байбихьизе арбагӀ къоялъ гьабизе рекъараб буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда гьикъараб мехалъ хамиз къоялъ, четвергалъул хӀакъалъулъ, аварагас абуна, саллаллагьу, «Явму къадаил хӀаваиж ва духули гӀала султӀан». Хамиз къо буго жиндилъ хӀажатал тӀуралеб ва ханзабазде, хӀакимзабазде тӀаде ине лъикӀаб къо. Гьеб къоялъ ана Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, Мисриялъул ханасде тӀаде, тӀубана гьесул мурадги. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасда рузман къоялъул хӀакъалъулъ гьикъараб мехалъ, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Явму никахӀин», рузман къо буго никахӀ магьариялъул къо. Магьари лъезе, цинги ригьин гьабизе лъикӀаб къо бугин. Гьеб къоялъ гьабуна Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, ва ХӀавал никахӀ магьари, Юсуф аварагасул Зулайхал, Муса аварагас, цинги ШугӀайб аварагасул яс гьеб къоялъ ячана. Сулейман аварагас Билкъисилгун никахӀ магьари гьеб къоялъ гьабуна. Цинги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас, жинде Аллагь разилъай, Хадижатил, ГӀаишатилгун никахӀ магьари гьеб рузман къоялъ гьабуна. Цинги нилъер къагӀидаялда абуни, магьари лъей хирияб буго рузман къоялъ. Ригьин гьабиин абуни бокьараб заманалда гьабизе бегьула. Магьари гъоб къоялъулас нахъе, гьалид ахӀиги, данде руссинги, цинги рохелги цо бокьараб къоялъ гьабизе бегьула. Ибну ГӀаббасидасан бицана: «Ман къаллама азфарагьу явмал жумгӀа, ахраджаллагьу мингьу даан ва адхала фигьи шифаа». Рузман къоялъ малъал къунцӀанани, гьев чиясул чорхолъа унти бахъила, чорхолъе даруги лъугьине гьабила. Цинги гьел руго анкьил къоязул баянха. Хадубги цо бакабахъе гьабизе къваригӀараб жо буго. ГӀемерисев чияс тола, цинги руччаби рахчакъан рукӀине ккола, бихьинал рукӀине кколаро абун пикри букӀун гӀемерисев чиясул. ХӀакъикъаталда гӀаврат, ай къватӀибе баккизе хӀарамаб бакӀ, чӀужугӀаданалъе, бихьинчиясе какилъ батӀа-батӀаяб буго. Гьумер кӀиябго квер хутӀун, хутӀараб бакӀ бахчун букӀин ккола как балеб мехалъ чӀужугӀаданалъул. Бихьинчиясул нако цӀинивалда гьоркьоб бакӀ бахчун букӀине ккола как балеб мехалъ. Цинги жалго жодотӀа ругеб мехалъ гӀаврат батӀияб буго. Цинги махӀрамиял чагӀазда цебе, ай, яц, яс, эбелалда цебе бихьинчи, гьединго вац, вас, эмен, инсуда цеве чӀужугӀадан, цинги нако цӀин гьагъабго, какилъ гӀадинаб нако цӀиналда гьоркьоб бакӀ гурони, цинги бахчизе кколаро. Амма чияр бихьиназда цере чияр руччаби, чияр руччабазда цебе чияр бихьинал. Гьал кӀиязего гӀавраталъул батӀалъи гьечӀо. Полностью чӀужугӀадан чияр бихьинчиясе хӀарамай йиго, полностью бихьинчи чияр чӀужугӀаданалъе хӀарамав вуго. КъватӀибе баккизе ихтияр кьураб бакӀ гьумер кверал, баккичӀого гӀолареб, хӀалтӀулеб мехалъ, цинги дове базаралде араб мехалъ, даран гьабураб мехалъ, нугӀлъи гьабулеб мехалъ, чи лъазеги кколеб, цинги гъодинаб ихтияр кьураб бакӀ гьумер кверал руго. Цинги гьелъ, цинги гъоб чияр руччаби ругеб бакӀалда, гьеб мехалъ къвалайчӀо гурдай ретӀун, хӀатӀал бохдул къватӀир лъун, цинги габур бетӀергьаниса рагьун букӀун, керен къватӀибе баккун, гьедин бихьинчиги бегьуларо, батӀалъи гьечӀо. Цинги бихьиназда гъорлъги жалго жодотӀаги бегьаниги, чияр руччабазда рихьулеб бакӀалда, къватӀкъуниялдаги ругеб бакӀалдаги, цинги гьеб нилъеца бихьиназеги буго гъобго хӀарамаб гӀаврат. Гъолъул гӀурхъи гьабизе ккола. Цинги гьаниб магӀарухъ бачӀун бугищ лъаларо, цинги шагьаралда цӀакъ модалда рагӀулаха, цинги руччабазул мода бугила, вац. Гьадин хижаб чӀван яхчакъан йикӀинаха, хӀатӀал гӀицӀго тукӀуниха. ХӀатӀал къватӀир рехулеха гьаниса. Ахадаса бохдулги хӀатӀалги къватӀибе рехулел. Додине жо бегьунгутӀи, цинги нилъерго руччабазда бичӀчӀизабизе ккола. Аллагьас къабул гьабеги.